Ka channel in rengin ka lawm lut nawk cheu a. Air India vuongnain sietna rapthlak tak a tuok kha ei lo hriet seng angin a rapthlak hle a, India rama vuongna chesuol laia chun a la rapthlak tak niin a sunga chuong mi 241 bakah a tlakna hmun BJ Medical College canteen le a se vela mi 25 laiin hringna an chan a ni kha. A tlak ruol ruola a puok an leiin a sunga chuong popohai dam suok dan a um naw ie. An ti laiin mak takin kum 40 mi Vishwas Kumar a dam suok hlau a. Dam suok satlie el ni loin hliem tuor lien tham a nei naw el bakah a zakuo hak khom danglamna a nei nawh. Mi tam takin Ramesh hi vuongna chesuolna khan a chuong ve naw a ngaiin Flight 171 chesuolna dam um sun niin an pawm thei naw a. A dam suok dan a hril nasa po le ringhla a um tiin social media tieng an bei nasa hle a nih. Website le page dang danga an ringhlana thuhai hmu dingin a um nuol bawk. Ramesh a ringhlatuhai chu kha vuongna chesuola dam suok an ring nawna sanhai. A pakhatna, a chuong ngei a nih ti proof hla tak a um naw a, ticket a nei lei elin a chuong tina a ni nawh. Ticket nei an hnu leia chuong lo an um kha, tiin kha vuongna a khan a chuong ngei a nih ti proof video ngei an phut a nih. An hril ang ngeiin kha vuongna a chuong ding Chauhan chu minute 10-in an hnu leiin a chuong ve an phal naw a. Kum 28 mi business administration inchuk lai a pasal le an umna tieng fe tumin online checking digital boarding pass khom a sukfel vong a, economy class seat number 36 G-a ṭhung ding a nih. Ahmedabad an pan mek laiin traffic jam-in a nang leiin sun dar 12 minute 12-in airport hi a tlungin minute 10-in an hnu a nih. Airport-a thawktuhai kuoma chun passenger hnunung tak a ni thu le a chuong ding phalna ngen sien khom an phal pek ta naw a, a lung a sen hle. UK a pan thei ta naw leiin airport bul hnaia thingpui dawnin a chawl hadam a, a hnunga travel agent hai kuoma fein ticket man la kir dinga a dawr mek laiin vuongna chesuol thu kha a hriet ta a nih. Pi Chauhan hin a ticket online checking le digital boarding pass a sukfel vong chungin vuongna a khan a chuong ve ta naw a nih. Chuleiin Ramesh khom hin ticket nei ringawt sien khom kha vuongna a khan a chuong ve tina a ni kher nawh. A ṭantuhai chun boarding pass le ticket a nei vong a, vuongna a hming an ziekna a hming a chuong ve ngei a nih an ti ve thung. A pahnina Ramesh-in zangna dawmna a dit leia lemchang mei mei a nih an ti a. Ringhlatuhai chun thil tlung laia video hung indar thar a khan vuongna sietna tuok tieng pana T-shirt var hak Ramesh a ni ngeia inlang a, vuongna nasa taka a chawk laia a hung suok kha inlauna hlek khom nei loin a um. Vuongna chesuol leia thi le hliem tuor han zangna dawmna an dawng ngei ding a nih ti hrein lemchang mei mei a nih an ti. Air India neitu Tata Company hai chun vuongna chesuol leia hringna chanhai an sunghai kuoma zangna dawmna in cheng nuoi 100 seng an pek ding a nih. Hliem tuorhai an pek ding zat puong langin a um nawh. Tata Company baka Air India chun an vuongna chesuola thi le hliemhai kuoma cheng nuoi 25 seng an pek bawk ding a nih. A hlawm taka Ramesh-in cheng nuoi 25 hi a dawng ngei ngei ding tina a nih. Ramesh ṭantuhai chun mani u liu liu a boral laia zangna dawmna a dit lei ringawta lem a va chang ding chu an awi naw hle a nih. A ringhlatuhai ta ding ruok chun pawm a harsa ve a nih. Sansuokna sinthawtuhai laia a hmun tlung hmasa tak chu Sadhu a nih. A thuhril ṭhang lakna an hmang ve thung a nih. Sadhu hril danin vangduoina a tlung hma deu a bul hnaia sun bu a fak a, bu a fak mek lai zing chun thil puok inring tak hrein tuola a tlan suok nghal a. Hostel pakhat a inthawk meikhu dum inzam vel a hmu a, kang mei suokna tieng panin a phone an ri zui nghal a, vuongna a tla ti thu a dawng zui nghal ta bawk a nih. Kang mei suokna a inthawk Ramesh a hung suok hmuin a hnung deua vuongna nasa taka chawkna tieng pan a tum chu a hmu zuiin a khap ṭal a, a ko dawk thei hram a nih tiin a hril bawk a nih. Lekhanghai po khat chanchin thar ei ngaithlak thei chu a nih.